Kandidata Prezidente Repúblika Armanda Berta dos Santos hateten, Timor-Leste presiza polítika ida estavel atu haburas dezenvolvimentu nasionál. Kandidata Prezidente Armanda Berta dos Santos hato'o nia deklarasaun ne'e bainhira hala'o kampaña eleisaun prezidensiál iha postu administrativu Lautém, munisípiu Lautém. Kandidata PR Armanda Berta dos Santos hateten, estabilidade polítika importante tebes atu hametin unidade nasionál, pás no estabilidade nasionál, inklui estabilidade esterna. Tanba ne'e presiza promove i no mós hametin pás atu nune'e progresu no prosperidade hodi bele akontese duni iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Hanesan mós iha nasaun sira seluk. E karik imi hotu fó fiar ba ha'u, fó fiar mai ha'u, mak ha'u sei halo ida-ne'e ba imi, no mós luta ida-ne'e ba imi hotu. Iha sorin seluk, Prezidente Ekipa Susesu Nasionál, Marito Magno hateten, bainhira líder ida ukun tenke fó prioridade ba povu nia moris di'ak. Prezidente Supremo José Naimori Bucar argumenta hili ema beik di'ak liu duké hili ema matenek. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika tenke hili ema ne'ebé badinas no servidór, labele sai ema baruk-teen. Ema matenek ne'ebé ita katak la hatene buat hotu. Ba ha'u pesoál, ho povu Timor-Leste, ita hili ema beik di'ak liu duké ema matenek. Entretantu, konselleiru Partidu KHUNTO, Salvador Suro dos Santos Bucar hateten, desizaun hili Armanda Berta dos Santos husi Partidu KHUNTO sai Prezidente Repúblika, ho esperansa boot atu lori Timor-Leste nia futuru sai matak liután. Tuir observasaun Televizaun Timor Post, udan boot iha munisípiu Lautém akompaña apoiante sira rona diskursu husi kandidata Armanda Berta dos Santos. Husi Lautém, Sabina Sanches, Televizaun Timor Post.